Simai siwmai. Betia I bod yna rhyw bwyllgor o ddynion canol oed wedi cael celc o bres am iddyn nhw feddwl am y syniad. Dechreuwch bob sgwrs yn Gymraeg. Ie, meddwl yes, gan gnesu at y syniad. Mi fetia I bod nhw mewn rhyw office braf y Mai Caerdydd. Pob un o'r uffars lwcus efo'i lle parcio personol yw BMWs. Neu'n waith byth. Yng Nghaernarfon. Ie, Caernarfon. Digon hawdd plagio gweddill Cymru I siarad Cymraeg, pan mae rhywun yn byw yn rhywle lle mae pawb, o'r hen bobl barchus i'r plant bach drwg, yn siarad Cymraeg. Dim jyst yn siarad Cymraeg, yn ffrio, yn chwerthin ac yn rhegu yn Gymraeg. Iawn te, meddwl yes wrth i'r bws gyrraedd. Mi gai go. Dechreuwch bob sgwrs yn Gymraeg. Gawn ni weld pa mor hawdd di hyn tu allan eich bybl Caernarfon chi. Tocyn ni'n ffwrdd I dre, please. Dwi'n gwybod mai, os gwelwch yn dda, ddylwn ni fod wedi dweud, ond o'n I ddim eisiau swnio fel athro. Edrychodd y gyrrwr bws arna I am ychydig eiliadau cyn codi ysgwyddau mewn ystym dwi'n mynd dallt. Gofennes I unwaith eto'n Saesneg a chael tocyn yn syth bin. Gai ystaf fama, please. Edrychodd yr hen ddynes I fyny arna I fel sy'n ni'n bygwth dwi'n I hambag, a chlosiodd yn agosach at y ffenest cyn sbio I ffwrdd. Dwi'n ni ddim oedd hi'n dallt Cymraeg, ond oedd na ddim iaith rhwng ni am weddill y daith. Y dyn werth o frechdan I mi ginio, y ddynes yn y banc. Gys I, you what? I don't understand. Roedd unrhyw Gymraeg ysgol fi gan yr rhain wedi pylu, ac wedi gadael yn ei le, ofn I siarad yr iaith. Roedd hogan yn gweithio'n caffi. Y Saesnes oedd hi wrth gwrs. Ro'n ni'n cael rhyw fath o hanner sgwrs efo'i bob dydd am y tywydd neu'r rygbi. Ond o'n I wedi gaddo I mi fy hun. Pob sgwrs. Simai, gai baned o de, please. Edrychodd I fyny arna I, ei llygaid yn ddisglair a gwen lydan ar ei wyneb. O'n i'n gwybod bod chdi'n siarad Cymraeg? Diolch.